apasa ach kapas ekiek ngeni Kot ren an tong me a fang ngenikich ach manau pochokun, iei minne sia pwan chufengen ikenai. Oruan, ka pwan tirowani ren ai ua pwan uta ikeia, sap pwan fan iten ai mochen uta ika met, nge fan iten ei kapasen Kot, iwe ina pwata ua pwan nano tekia ne uta ikei. Iwe, sipwene kan akkom iotek me mwen ach sipwe aporausa ei kapasen Kot. Sia iotek. Semei Kot won nang, ua tingor non ei fansoun, kose mochen kopwe efeiochu om we kapas. Ua tonong non ngang ika nounungang non om we angang ika om we kapas pwe upwe tongeni aporausa usun met ka mochen upwe aporausa ngeni noum kei souneng meinisin. Usun ai tipis, kose mochen kopwe emweni, akkom wor om we me mwen ai fos. Kei meinisin ua wanong nepomw, Samon, chon emwen. Amen. Iwe, ach itenap ikenai, iwe a apasa, an Kot kapas mi manau o mi manaman. Mi wor ei wokisin ua mochen sipwe suk ngeni non puken Ipru sopun 4 wokisin 12. An Kot kapas mi manau o manaman. Iwe a ken seni ketinas mi ken me ruepek. A tongeni pwereno non manauach pwe epwe aimufeseni netipach seni ngunuch, pwan ekkewe ne kochun chu seni masouen chu. A pwan tongeni apungu ekkewe mochen me ekiekin netipach. Ei kapasen Kot mi fokkun manau, mi fokkun amwokutu netip mi tatakis, mi pwan angasa chon riaffou, mi pwan asarama netip me ekiek. Nupwen kich aramas sia finata non manauach pwe kich mi tufichin fori och manaman, iwe usap nuku pwe epwe usun ei kapas, kapasen Kot mi manau. Mi usun ei ketinas mi ken me ruepek. Ifa usun ach sipwe sinei pwe an Kot ei kapas mi manau? Sipwe suki ngeni puken Matiu sopun 24 wokisin 35. A apasa, nang me fonufan repwe morono nge ekkewe kapas resap morono. Sipwe pwan suk ngeni non puken Konupin sopun 119 wokisin 105. A pwan apasa, om kapas a usun ei lam a emweniei, a asarama ewe an upwe fetan won. An Kot kei kapas mi pwisin pwar ngenikich usun an kapas mi manau. Usun met non puken Konupin a apasa, pun an Kot kapas a usun ei lam. Non puken Aisea sopun 40 wokisin 8, a pwan apasa, ekkewe fetin ra aionon o ekkewe ponira ra siwin onuer, nge anon ach ewe Kot epwe chok nonnom feinfeino. Pokiten an Kot kapas mi manau, iwe mi ekkesiwini manauach. Usun met non puken Genesis sia sinei pun Kot a fen fori nang me fonufan ren an kapas. Nge fonufan a fis ren an Kot kapas mi manau. An Kot kapas mi tongeni ataeti sokkun manau non manauach. Akkaewin nupwen manauach kich mi manauengau, iwe an Kot kapas mi manau mi tongeni wau ewe manau mi ngau ika ekkesiwini manauach ngeni mei och. Mi wor sokkopaten manau, manauen kich aramas si mi manaueni, Kot mi tongeni ekkesiwini. Manauen koput mi tongeni ekkesiwin ngeni manauen tong. Manauen nimanau ngeni manau mi kirekiroch. Manau mecha ngeni manau kisasou. Chommong, chommong mettoch mi ngau kich mi fofori, nge an Kot kapas nupwen epwe tonong non manauach iwe mi ekkesiwin. Ika pwe manauach mi chok manaueni manauen ngau, iwe sia sinei pwe ewe ngunun ngau, iwe Kot ese nonnom non rech. Pwe a manau, si manaueni manauen ese pung ika mi ngau, iwe wewen nge Kot ese nom rech. Ina popun me sia era nge Kot kapas mi manau, iwe mi ekkesiwini ekkewe mi ngau ngeni mi och. Non puken Rom sopun 1 wokisin 16 a pwan apasa, ngang mi unusen epinukunuku ewe kapas allim. Ia an Kot manaman pwe epwe amanaua ir meinisin mi nuku, ekkewe chon Sus akkom pwan ekkewe chon Gentiles. Pwe chok aporausa usun an Kot kapas mi manau o mi manaman u mefi non ekkewe fansoun an pwii we a sopwono. Pwii we ese manauen, ese mano ren an sipwe era e manau non kinamwe, pun e mano non riaffou. Iwe ngang me ai we chon, me ai we famini nupwen ai ua sai seni neniem ngeni nenian we. Iwe am meinisin am mi we am so, am mi netipengau, am mi mochen epwe wor met aipwe fori ngeni ewe aramas, epwe fori ngeni met pwii we. Iwe non an Kot kapas me noun Kot chon angang ra churikem non ekkewe fansoun. Iwe mei ekkesiwini manauen, am we manauen naman tekia. Ina pwata ngang ua men kinisou ngeni Kot pwe ina mo ika am mi we am riaffou non ewe fansoun. Nge kapasen Kot mi chok tori neniem. Nge mi epita ekkewe manauen naman tekia. Ousap tipis ren pwan nipwe kingau. Ka chok kapas usun amwarar ren an Kot kapas. Pwe Kot mi osena non netipem. Mi weweires ewe fansoun am mi chok tipetekison ngeni pwe usun an Kot kapas mi tori. Ika Kot ese nom non ewe fansoun, nge meni esap pwan usun manau. Ai mochen manau tortorongau. Pwan niwin ngeni ewe aramas met ewe a fori ngeni am we famini. Ina pwata ngang ua men mwareiti Kot non fansoun am nonnom won ewe fonu sia topun. Are ese wor inem me semem, nge Kot i a nonnom rem non ewe fansoun. Ua kan tingor ngenikich meinisin pun iei met ekkewe auchean non manauach, ika sia kuna ei sokkun manau iwe ese tufich ngenikich aramas nge a tufich ren. Usun an Kot, ika ewe Kot ese nonnom rech, nge a kapas iwe mi angang non manauach. Sipwe suki non puken Matiu sopun 11 wokisin 28 ngeni 30. Matiu sopun 11 wokisin 28 ngeni 30. Era, aro Jises, era, oupwe feito rei, ami meinisin mi pekus ren choun osemi, o ngang upwe asoso kemi. Oupwe angei osei, oupwe mwarei, oupwe kaeo seniei, pun ngang mi mosonoson o tipetekison. Iwe oupwe kuna ami ngaseno. Pun osei we upwe ngenikemi mei mecheres, oupwe ngenikemi osemi mi pwas. Kot epwe pwisin efeiochu an kapas, epwe pwan aimuni minne esap pwan tufich. So. kapasen ai Samon.